Skuldir ríkissjóðs hafa aukist rúman milljarð á dag síðan í mars. Fjármálaráðherra segir ríkissjóð nú verða fyrir gríðarlegu áfalli sem verði viðvarandi næstu ár. Sóttvarnalæknir segir að heppilegra hefði verið að passa betur upp á 2-metra regluna þegar að ferðamálaráðherra skemmti sér helgina. Yfirlögregluþjónn segir reglurnar ekki nógu skýrar. Við ræðum við ráðherra ferðamála í fréttatímanum. Alexander Lukashenko, forseti Hvíta-Rússlands, segir koma til greina að kjósa nýju í landinu að ýmsum skilyrðum uppfylltum. Mótmæli og víðtæk verkföll vegna meintra kosningasvika héldu áfram í dag. Búist yfir hlaupi og eldgosi í Grímsvötnum á næstu vikum eða mánuðum, segja sérfræðingar, mikil bráðnun íss yfir Grímsvötnum skekkti mæli þar og gaf hann því falska niðurstöðu að hlaup væri að bresta á. Vísindamenn rannsaka nú hamfarasvæði í Seyðisfirði þar sem íbúar fyrr á öldum urðu fyrir aurskriðum og snjóflóðum. Fornleifafræðingur býst við að finna þar fyrstu byggð landnámsmanna í firðinum. Gott kvöld. Fjármálaráðherra segir þjóðarbúið geta orðið af alltaf 20 milljörðum vegna hertra sóttvarna aðgerða við komuna til landsins. Hann útilokar ekki að hlutabótaleiðin verði framlengd. Ríkið tapi rúmum milljarði á dag í faraldrinum. Hertar aðgerðir ríkisstjórnarinnar við landamærin taka gildi aðfaranótt miðvikudags. Þá var það öll lönd hættusvæði og allir sem hingað koma þurfa að fara í 2 skimanir með 4 til 5 daga sóttkví á milli. Fjármálaráðherra segir ljóst að aðgerðirnar muni draga úr ferðavilja. Það sé þó erfitt að meta hvað það muni kosta þjóðarbúið. Það er talið að ef að dregur úr komum ferðamanna vegna þessara aðgerða eins og vænta má að þá geti þjóðartekjurnar fallið 10-20 milljarða auðveldlega. En að móti kemur að ef við þurfum að grípa til harðra ráðstafana eins og við gerðum hér á vormánuðum að þá sjáum við að neyslan innanlands skreppur mjög hratt saman alltaf 10 milljarða á mánuði. Þannig að þetta er þessi jafnvægislist sem við erum stödd í. En ertu sannfærður að þetta sé best fyrir ríkiskassan bara þegar allt er talið? Já, ég held að við höfum gríðarlega mikið að verja með því að tryggja að það sem er að gerast hér innanlands fari sem minnst úr skorðum. Ráðherra nefnd ríkisfjármál og ríkisstjórnin ræðir á næstunni hvort framlengja þurfi úrræði til þeirra sem verða fyrir þrengingum vegna faraldursins. Hlutabótaleiðin rennur til að mynda að óbreyttu út mánaðamótin. Við þurfum að leggja mat á það hvernig hún hefur gagnast. Það eru hlutir eins og það sem tengist sóttkvínni vegna þess að við erum að leggja aukin þunga á hana. Það er sömu leiðis farið fram á það núna varðandi tekjutengdar atvinnuleysisbætur að það tímabil sé aðeins lengt og alveg augljóst að það geti orðið miklar þrengingar hér á vinnumarkaði á haustmánuðum. Þá verði lánaúrræði metin. Bjarni segir að efnahagshorfurnar hafi ekki mikið breyst frá því í byrjun sumars. En heilt yfir séð þá verðum við að horfast í augu við það að við erum hér að verða fyrir gríðarlegu áfalli. Við erum að safna það bil milljarð á dag í skuldir og við erum að vera rúmlega það, svona 300 milljarðum á þessu ári frá því að COVID kemur upp. Það horfir ekki til þess að það lægist neitt á næsta ári eða þar næsta. Katrín Jakobsdóttir, forsætisráðherra, verður gestur Kastljós sem hefst í kvölda nýja að loknu sumarlífi. Kastljósi verður að venju að loknum fréttum íþróttum og veðri. Sóttvarnalæknir segir að ferðamálaráðherra hefði mátt passa betur upp á 2-metra regluna þegar hún hitti vini sína helgina. Hann telur ekki að hún hefði brotið sóttvarnareglur. Þótt stutt sé á milli upplýsingafunda hafa 18 greinst með kórnuveiru smitt innan land síðan á síðasta fund á fimmtudaginn. Þar af greindust 2 í gær. 9 greindust á landamærunum í gær en beðir niðurstöðu það hvort þau smitt séu gömul eða ný. Aðgerðastjórn almannavarna á Austurlandi hefur miklar áhyggjur af fjölgun smita þar en þau eru orðin 7. Man sýnist að svona þetta fólk sé ekki endilega með einn sameiginlegan punkt á Austurlandi heldur þetta jafnvel fólk sem kemur víða að þó að sé staðsett núna og dvelji á Austurlandi en þetta er náttúrulega mesta sem hefur verið í faraldrinum á Austurlandi sem hefur sloppið tiltölulega vel við þetta hinga til. Skipulag sóttvarna við tónleikahald og leiksýningar er skemmra á við komið en íþróttastarfið en það styttist í að æfingar geti hafist. Sviðslistamenn geti farið að æfa í svona regluverki sem er ekkit ósvipað því og við hugsum í íþróttunum. Og það kemur ljós bara vonandi alveg næstu dögum en það liggur fyrir í heilbrigðisráðuneytinu undanþágubeiðni mjög vel útfærð vegna þessa.
Hvenær hægt verður að sýna er annar handleggur í 100 manna hámarki og 2 metra reglu. Fulltrúar tónleika og sviðslista ætla að skila tillögum þar að lútandi til almannavarna. Athygli vakti um helgin að myndir birtust af Þórdísi Kolbrúnar Gylfadóttur ferðamálaráðherra með vinkonum sínum og gagnrýnt var að ekki voru 2 metrar á milli þeirra. Finnst ykkur ráðherra í ríkisstjórn ekki þurfa að sýna betra fordæmi þá eins og með þessari hegðun um helgina? Ég held að bara almennt þá stöndum öll fyrir fram að sömu áskorunum. Við þurfum öll að standa okkur og auðvitað þurfum við sem erum í framlínun að vera fyrirmyndir. Það er við sammála því. Í þessu tilfelli aðeins getur nokkuð fjallað kannski meira það að þá sýnir þetta bara það að fólk verður að bera ábyrgð á sínum athöfnum og þetta 2 metra reglan ánáttúrulega kannski fyrst og fremst eða aðalega við umgengni við einstaklingar sem maður þekkir engin deil á og passa sig í fjölminni en það getur vissulega þurft að taka tillit þeirra í annaru umgengni líka. Þannig að ég held að það hefði kannski verið heppilegra að passa vel upp á 2 metra regluna en þetta sýnir bara það að við þurfum kannski að vera svolítið sveigjanleg og umburðalind. Við höfum verið að tala umburðalind í þessu tilliti líka. Þannig að ég held nú ekki að vera að brjóta lögin eins og þau segja nákvæmlega fyrir en vissulega hefði mátt kannski passa betur upp á 2 metra regluna þarna. Viðir Einarsson sagði við RÚV í dag að orðalag varðandi 2 metra regluna á COVID.is væri ekki nægilega skýrt og að því verði breytt. Tilefni umræðunar er vinkonuhittingur Þórdísar Kolbrúnar ferðamálaráðherra helgina. Formaður Sjálfstæðisflokksins sagði í dag að sú samkoma hefði verið óheppileg. Hjá mér er Þórdís Kolbrún ferðamálaráðherra. Þórdís, var það þinn skilningur að það hafi ekki að þessi hittingu sem þessi hafi verið leyfilegur? Já, við vorum auðvitað mjög meðvitaðar reglurnar og þegar við gengum inn á þennan veitingastað að þá var ég meðvitað það að það væri tryggt 2 metra regla í kringum okkar borð en taldi okkur heimilt að sitja saman við þetta borð og það er í samræmi við þessa auglýsingu og ég held að skipti bara máli þetta sé skýrt og hérna umræðan fór auðvitað flug í gær og olli miskilningi þannig að það er skýrt að það skipti máli að hérna reglurnar séu skýrar og markmið með þeim skýrt sömuleiðis. Þú talaðir það í grein í Morgunblaðinu í seinustu viku að það væri okkar eigin hegðun sem væri lykilatriði í baráttunni við veiruna. Skýtur þetta ekki svolítið skökku við? Ég skil vel hvernig þetta kom við fólk og þessi myndataka af okkur saman í einum hópi þrátt fyrir að strangt til tekið skilist mér að það sé ekki brota okkur reglum að það var hún óþarfi og við hefðum ekki átt að taka hana. Og mér þykir það leitt og ég átta mig á því að ég er í framlínu og fronti og þetta er risastórt verkefni og okkur líður öllum alls konar. En ég bara fullvissa fólk það að ég er að gera mitt besta og ég mun áfram segja að einstaklingsbundnar sóttvarnir séu mikilvægasta verk fyrir okkur í þessari veiru. Ég mun áfram segja það, er að þeirri skoðun og það er það sem skiptir öllum ál áfram og ég sjálf fylgi því eftir bestu getu. Eru það þeir sem eru að virða 2 metra regluna? Eru þeir að miskilja eitthvað tilmæli stjórnvalda? Nei, eins og kemur bara fram í auglýsingu að þá er, ég meina almenna reglan er 2 metra regla og við eigum að sýna fólki kurteisi og við halda 2 metra reglu. Og það er skylda þá rekstraraðila að fólk getur komið á veitingastað og hérna við halda þessa 2 metra reglu. En öðru leiti finnst mér þríeyki hafa svarað þessu svona ágætlega í dag og eins og segi ég hérna tek þetta til mín og vanda mig, en ég taldi mig að sjálfsögðu vera fylgja reglum og eins og segi, við vorum meðvitaðar að við værum að hittast og þyrftum að fara varlega og við deildum ekki saman húsnæði. En þeir sem hafa verið að fresta jarðaförum, veislum, fermingum og þess háttar, hvað með þá? Já, það eru auðvitað, eins og áður hefur líka verið sagt, ég meina þetta er einstaklingsbundnar ákvarðanir og ég myndi sjálf ekki halda 100 manna fermingaveislu, en það er líka bara stórt verkefni að reyna að finna út af því hvernig við gerum þetta saman og eins og ég segi, ég átta mig á mínu hlutverki í því. En veitingastaðir eru opnir og við höfum fylgst með því hvernig lögreglan meira segir að fara við það hvernig rekstur er innan hérna, þeirra. Og það að hópar sitji saman litlir inn á veitingastað hefur mjög skilst vera samkvæmt reglunum og eins og ég segi, við fórum varlega og það gerir starfsfólki líka. Þú talar að þetta hafi verið langþráð frí frá verinu, eru við ekki öll orðin langaði eftir að losna við það? Auðvitað erum við það öll, en ég nefndi sérstaklega að ég hef átt langþráðan dag með vinkonum mínum, vegna þess að þetta eru æskuvinkonum mína sem ég hitti ekki oft, við búum með mismunandi bæjarfélögum og lifum okkar lífi, en að sjálfsög, og ég meina, við erum búin að fara í gegnum hérna sumarfrí
og vonandi hafa flestir átt ágæta daga en ég veit líka að við erum öll í mjög mismunandi stöðu og það ekki þannig að ég hafi svo opaslega þurft á þessu frí að halda, heldur meira bara að ég saknaði vinkonu mínu á Skaganum sko. Takk fyrir þetta Þórdís. Það ber að hafa fleira en 2-metra regluna í huga því rúmlega 50.000 manns á höfuðborgarsvæðinu verða heitavatnslausir í nótt. Já, og þá um að gera nota tækifærið, til dæmis að maður býr í Hafnarfirði, nota heitavatnið vel og fara í sturtu. Og, en við fengum nú reyndar ekki að fara hér til húsráðandans í bað með henni, en hún veit eins og allt málið. Ólöf Snæhjólm Baldursdóttir, upplýsingafulltrúi og veitna, hvaða svæði eru þetta sem að lenda í þessu? Þetta er allur Hafnarfjörðurinn. Og svo eru fleiri svæði? Já, og í Garðabænum er það Búðir, Lundir, Hraun og Urriðaholtið. Í Kópavoginum þá verður lokað í Sölum, Lindum og á Vatnsenda og svo er það Norlingaholtið í Reykjavík. Þannig að þetta er brestur á klukkan hvað, 9 í kvöld? Nei, klukkan 2 í nótt. 2 í kvöld, þá, já, 2 í nótt, já. Þá brestur þetta á og stendur til klukkan 9 á miðvikudagsmorgun. En hvað eigum við að hafa í huga varðandi þetta, þeir sem búa á þessu svæði, hvað þurfum við að hugsa? Sko, í kvöld skulum við öll loka gluggum, það væri mjög gott og hafa ekki útidyra hurðin opna lengur en nauðsyn krefur á meðan á þessu stendur. Ekki vera að skrúa frá heitakrönunum þegar að ásastendur því að þá skapast þú hætta að það fara að einhver gleymi að loka og það fer að flæða kannski þegar vatni kemur aftur á. Hefur þetta einhverju hérna, áhrif á sóttvarnina þegar maður er að þvo sér? Nei, það á ekki að gera það. Það er sápan sem drepir veiruna þannig að þær eru jafn áhrifaríkar sóttvarnirnar en maður þvær sér upp úr köldu vatni og sápu eins og með heitu. En hvað með fyrirtækin? Það hlýtur að skerða starfsemina eða þurfa að loka hjá sömu þeirra á morgun? Já, þetta hefur töluverð áhrif á rekstur margra fyrirtækja. Ég nefni kannski hárgreiðslustofur, það þarf að vera heitt vatn á þeim. Sundlaugar á þessu svæði, þær loka líka, matvælaframleiðendur og síðan eru bara aðra stofnanir sem hafa þurft að grípa til aðgerða eins og hjúkrunarheimili, gæti þess að gamla fólkinu sé hlýtt. Takk fyrir þetta og þeir sem búa á þessu svæði að 50.000 manns, þeir eru kannski mjög næðir vilja að vera hreinir á morgun að fara í sturtu í kvöld eða já, hafa til klukkan 2 og svo er það bara þreyja þorran í góða veðrinu í 30 klukkustundir fram á aðfararmátt miðvikudags. Takk fyrir það Þórdís og Ólöf og við ætlum að fara til útlanda. Mótmæli og víðtæk verkföll héldu áfram í Hvíta Rússlandi í dag. Alexander Lukashenko forseti segir koma til greina að boða til nýrra kosninga að ýmsum skilyrðum uppfylltum. Mótmælt var í Minsk í morgun 7. daginn í röð og degi eftir fjölmennustu mótmæli í sögu landsins. Talið að mörg hundruð hafi slasað síðustu daga en lögregla hefur beitt táragasi og gúmmíkúlum til að kveða niður mótmælin. Sem hófust eftir forsetakosningarnar síðustu helgi en stjórnvöld eru sökuð víðtækt kosningasvindl. Mótmælendur krefjast þess að Lukashenko segi af sér. I really hope that when he sees all these people he will step down. You really think that's likely? He's been here a long time. Maybe it's I hope so. Það hefur ekki verið neitt fararsnið á forsetanum til þessa en hann hefur verið við völd í nær 3 áratugi. Það hvað þó við annan tón í morgun. Нам надо принять новую конституцию, что вы хотели. И даже альтернатив всякие не были против. Вы её должны принять на референдуме, потому что мы прежде конституцию принимали на референдуме. И по новой конституции провести, если вы хотите, выборы и парламента, и президента, и местных органов власти. Лукашенко heimsótti verkafólk í Minsk og sagði nýjar kosningar koma til greina að ýmsum skilyrðum uppfylltum. Власти Лукашенко против фальсификации выборов, против насилия, насилия, которое было учинено как после выборов непосредственно сразу, так и на протяжении всего режима правления Лукашенко. Мотмалендур tóku heimsók Lukashenkos fálega og kröðust þess að hann segði af sér. Просто это уже надоело. Надоело. Всё, уходи. Nánir stuðningsmenn Svetlönu Tsíkhanovskaju forsetaframbjóðanda tóku þátt í mótmælum í Minsk í dag, en það er einnig víðtæk verkföll í borginni. Sjálf segist Tsíkhanovskaja tilbúin að taka við stjórnartaumunum til bráðabirða og skipuleggja nýjar kosningar innan nokkurra vikna. Мы все хотим выйти из этого бесконечного круга, в
котором оказались 26 лет назад. Я готова принять на себя ответственность и выступить в этот период в качестве национального лидера. Heimilisofbeldi virðist hafa aukist í faraldrinum. Í maí bárust 107 tilkynningar heimilisofbeldi og hafa þær ekki verið fleiri í 5 ár. Að meðaltali hafa 79 tilkynningar borist í hverju mánuði undanfarin 2 ár. Þetta kemur fram í samantekt ríkislögreglustjóra. Á landsvísu hefur tilkynningum fjölgað tæp 18% það sem af ári meðað við sama tímabili fyrra og tæp 10% frá árinu 2018. Í hverri viku fær lögregla að meðaltali 19,6 tilkynningar heimilisofbeldi, samanborið við 16,7 í fyrra og 17,9 brot árið þar áður. Í maí bárust 107 tilkynningar og 102 í apríl. Brotum hefur fjölgað á milli ára í 5 af 9 lögreglu umdæmum á landinu, hjá lögreglun á höfuðborgarsvæðinu, lögreglun á Suðurnesjum og hjá lögreglun á Norðurlandi Eystra, Austurlandi og Vesturlandi. Lögregla tekur fram að í ljósi þess að samantektin byggist á að fólk tilkynnum brotin sé ekki hægt að vita hvort brotum eða tilkynningum fari fjölgandi. Skoða þurfi reynslu almennings af brotum samhliða með þolendakönnunum og fleiri úrræðum. Tvær konur hafa verið myrtar á heimilum sínum frá því að faraldurinn braust út og grunur leikur á að bæði mál séu heimilisofbeldismál. Þá hefur tilkynningum til barnaverndarnefnda fjölgað. Mikil bráðnun og yfirborði íshellunar yfir Grímsvötnum var til þess að GPS-mastur var farið að hallast og gaf því falskar niðurstöður yfirvofandi hlaup. Vísindamenn telja þó að líkur sé á hlaupi og eldgosi í Grímsvötnum á næstunni. Sérfræðingar Veðurstofu Íslands, Landhelgisgæslunar og frá Almannavarnadeild ríkislögreglustjóra fóru með þyrlu í gær að Grímsvötnum á vestanverðum Vatnajökli að kanna aðstæður eftir að mælingar bentu til að hlaup var að hefjast. Fyrsta sem við sjáum er að þetta er runni svona mastur sem er borað ofan í selluna og þar efst á mastrinu er geimakassi, rafgeimir sem er töluvert tungur og það er GPS-tæki og við sáum að það var farið að halla töluvert. Snjórinn í kringum það hafði bráðnað og það er það sem að skýrir þetta merki sem að við sáum á mælitækjum hefur viðstofunni. Þetta var ekki fyrstu merki að hlaup var að hefjast, heldur að GPS-tæki sjálft væri að ferðast á eða færast til á yfirborði íshellunar. En er þá hættan alveg liðin hjá? Hættan er ekki liðin hjá og eins og við höfum áður sagt frá því vor að þar sem að vatn er að safnast undir íshellunni núna og hefur svolítið hert á, að þá getum við búist við jökulhlaup í sumar eða í haust. Síðast gaus í Grímsvötnum 2011 og var það stærsta gos þar í 140 ár. Mælingar benda til þess að nú sé aftur eldgos í vændum. Það var mjög stórt gos 2011 en við höfum bara séð 3 slík gos síðustu 400 árin. En það er ekkit útilokað að slíkt gerist aftur? Það er ekki útilokað. Gos úr eldstöðinni hefði tiltölulega lítil áhrif í byggð en gæti haft áhrif á flugumferð og valdið öskufalli. 2011 og þá fengum við rauninni meiri ösku á 3-5 dögum heldur en á 39 dögum í Eyjafjallajökli. Og í Kirkjubæjarklaustri og þar í kring að þá upplifði fólk algjört myrkur á miðjum degi. 80 ferkilometrar hafa nú brunnið í skógareldunum sem geisa hafa í Kaliforníu í 5 daga. Yfir 30 mannvirki hafa eyðilast og 100 til viðbótar eru í hættu. Heimsmeti hita var slegið í ríkinni í gær. Eldarnir kviknuðu síðdegis á miðvikudaga staðartíma og hafa síðan þá breiðst smátt og smátt út. 100 manna hafa þurft að flýja heimili sín og er talið að þúsundir húsa séu í hættu. Ríflega 30 hafa orðið eldinum að bráð þar af 12 heimili. Eldurinn hefur að mestu verið norðan við Los Angeles en nú hefur hann einnig breiðst út í austurhluta ríkisins nærri fylkismörkunum að Nevada. 100 manna hafa þurft að yfirgefa heimili sín. He's like, no, I think you guys can't camp here tonight. You need to leave. We are going to start evacuating. People is not safe to breathe. And so, yeah, we left. Ýmislegt hefur gert slökkviliðsmönnum erfitt fyrir. Eldingum laust niður í ríkinu helgina sem orsakaði ekki aðeins fleiri elda, heldur fór rafmagnið hjá tugum þúsunda notenda í norðurhluta ríkisins. Rafmagnsnotkun hefur verið mikil undanfarið vegna mikils hita sem hefur krafist loftkælingar. Hitinn sjálfur gerir fólki einnig erfitt fyrir. Heimsmet í hita með núverandi mælitækni var sett í Dauðadalnum í Kaliforníu í gær, 54,4 stig.
It's hot, incredibly hot. Firefighters are working very hard out there, but they're taking appropriate safety precautions, drinking lots of water. They're being methodical in their firefighting efforts. Þá hafa myndast eldstrókar þegar heitur vindur kemst í tæri við eldinn og það hefur aukið enn á útbreiðsluna. Ekki á að draga úr hitanum fyrir á fimmtudag og því útlitið heldur dökkt í baráttunni við eldana. Fornleifafræðingar fundu í sumar ummerki mjög stóra aurskriðu sem féll í Seyðisfirði á miðöldum. Þar féll einnig mannskætt snjóflóð á 19. öld og þar standa enn hús á hættusvæði. Úr fjallinu Bjólfi á Seyðisfirði féll mannskæðasta snjóflóð Íslandssögunar árið 1885, þar sem 24 týndu lífi. Nú stendur til að byggja snjóflóðavarnir í fjallinu, en fyrst þarf að rannsaka fornleifar á svæðinu sem gætu verið frá landnámi. Í sumar voru yfir 20 könnunarskurðir grafnir á jörðinni firði til að leita að fornri byggð. Rannsókn árið 1998 gaf til kynna að þar leyndust landnámsminjar. Í skurðunum sjást greinileg ummerki stóra aurskriðu sem féll niður í byggð. Miðað við gjóskulög gerðist það fyrir árið 1477. Veðurstofan fann skriðuna 2018 en fyrst nú kom í ljós hvað hún stór. Hún virðist vera minnstakosti 250 metrar og þykktin á henni að minnstakosti metr á þeim stöðum þar sem hún þykkust. Hún með alveg stórum björgum. Maður getur eiginlega ekki ímyndað sér hamfarirnar sem átt sér stað þarna þegar hún fellur. Og hún virðist vera sem sagt ofan á mannvist. Þannig að þetta er mjög áhugavert en svo höfum við líka fundið þrjár byggingar sem að við munum grafa næsta sumar. Það verður forvitnilegt að vita hvort við finnum einhverja vísbendingar fyrstu byggð á Seyðisfirði en það verður allt benda til þess að við munum finna það. Í rannsókninni finnast einnig ummerki snjóflóðið 1885. Og hvaða áhrif náttúrulega það hafði á búsetuna. En það er náttúrulega frábært að sé verið að reisa þrjá stóra ofanflóðugarða á Seyðisfirði einmitt af því að þarna sjáum við svart og hvítu hve mikilvægt að verja byggðin okkar. Við erum komin að veðurfréttum. Veður hefur verið með eindæmum gott á norð- og austurhorni landsins að undanförnu. Dagurinn í dag var engin undantekning. Hiti fór víða yfir 20 stig og dags hámarkið mældist á Egilsstaðaflugvelli þar sem mæla sýndu rúmar 26 gráður. En það ekki gert ráð fyrir viðlíka hitastegi á þeim slóðum á morgun þar sem að norðan vindar taka yfir. Á suðvesturhorninu gæti hitin hins vegar náð 20 stigum á morgun. Og þetta var svo sem allt í lagi í dag. Theodór Freyr Hervarsson viðurfræðingur, hann ætlar að fara nánar yfir veðrið þegar að Kristján Arnarsdóttir búin að segja okkur íþróttafréttir kvöldsins. Það var mikill hasar í leik Víkings og Breiðabliks í úrvalsdeild karla í fótbolta í gærkvöld. Þetta besta rauðarspjald sem ég fengi á ævinni. Sevilla komið í úrslit Evrópudeildarinnar í fótbolta og úrslit réðust á mótum helgarinnar á PGA og Evrópumótaröðin í golfi. Helstu frétti kvöldsins skuldi ríkissjóðs hafa aukist rúman milljarð á dag síðan í mars. Fjármálaráðherra segir ríkissjóð nú verða fyrir gríðarlegu áfalli sem verði viðvarandi næstu ár. Ferðamálaráðherra segir að hún og vinkonur hennar hafi fylgt 2-metrareglunni eftir bestu getu helgina. Hún taki umræðina til sín en reglurnar þurfa að vera skýrari. Alexander Lukashenko, forseti Hvíta-Rússlands, segir koma til greina að kjósa nýja landinu að uppfylltum vissum skilyrðum. Mótmæli og víðtæk verkföll vegna myndra kosningasvika hélt áfram í dag. Í lokin minnum við aftur á að Kastljós hefst að nýju að lokinu sumarlokun. Fyrsti gesturinn er Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra. Næstu fréttir klukkan 10 í kvöld og alltaf nýja fréttir á rúv.is. Þessum fréttatími lokið verði sæl.